Hola, Julieta. 8 de la mañana, ya salió el sol. Hasta Archie está practicando. Las serpientes sureñas no toleramos a los holgazanes. Ya despierta, buen día. Ahora, sin más preámbulos, animemos a nuestros hermanos Bulldogs. ¿Listas? Salgan. Bueno, sobrevivimos a 2 días de escuela. ¿Es martes de karaoke en mi bar? Cantaré desafiando la gravedad. Mientras tenga un vodka tonic, yo observaré. ¿Sabes qué? Ahí está la actitud fuerte de Riverdale que tanto esperaba. Hacemos un pacto que sin importar quién, ningún chico nos hará separarnos. ¿De hecho? No puedo creer que hayas despertado, ni yo me levanto a esta hora.